At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Kadak dito'y balayo, ante. San nyo pa'y gaya manapasukatan ti kadaanan na balayo? Apay ko ba nga pasukatak dalagdapay laang? Pasig asimentado day tabalay. Ako nakto sana si kati ubaw awag itay. Totoy, kasano na amuam ti numero ti cellphone ko? Kinid daw ko iti katulong nyo ni Pipita. Dua kayo gaya magyan dito'y nakadakdakkel a balayo. Ayan na niya nga ibagam ka ni Pipita. Apang iso pa ibat nga ron nga ibasidag. Diyak na rod na pakadaan ti asidag na ante. Malagip ko man. Dapay lang nga rod ti basement ti balayo? Saan ka ang mamapati iti dayta? Nabayagan lagyan ka dita balay. Ada ka di nakita maan na libad na kwarto iti unag ti balay. Doan yaman nagiti ng nangagbo ide, Pasig, apang madakas. Mamatek matkit di kada kayo. Am ka nasingpat kayo. Kasano nga rod da ito, yante. Inton malumpay lagayam nga gawid kayo. Agsobli agto lang nga rodan. Ang mga makasingaak kada kayo. Sige nga Rod, ado ti asikaswag. Nasaysayaan ka inton makasangpet at ti panagsarita ta na imbag. Sige nga rod, ante. Urayan kayo. Sige, bayam, natawagak to ni Pepita ito nun madamdama. Sige nga rod, ante. Bye. Naibatik ngamin iti hotel dagiti maletak, Pipita. Manipo DJ South Korea nagturistaat. Nagdiretso akong dito Ilocos. Oray ta at damat nang italka kadagiti na panawak a negosyo di Manila. Di, ang supli kayo matlain ton malamsan? Ay, mabalain nga agsip nga ton. Inakpay lang agpaspasyar sa kagsubli iti hotel. Awagag tuman gayam ti gayam ko. Tabarang nga maitad na pagliwliwa at narigat ti agmaymaysa. Itulnog kayo nga roda naging gate. Ayun gayam, kasapulak ti lugan. Barang adda maupaan. Malaksid no adda daytay kursunada kalugan iti paggatangan iti lugan. Danda ni 3 milyon ti bayad na dayjay kat. Napid sa kayat ti angin dito yun, sir. Ha? Makatudtudon saman. Saan mat ana ulam? Si Marda nga nakimita dayjay a babae. Ang nakatakdar iti sangot ti ruangan. Baro nga ekstraktur ti balay. Sana kas iti balay ni ante. Kas lawan di morasan ti balay na. Ni, sumraksan ti babae. Kamakamak. Apay manong. Aga masapo yung kadaki ni Auntie Antonia? Antonia gayam ti hakin ko kay ti dayta balay. Kunak man no. Balasang agpailaang, sir. Awan pa'y nakanobya kanyak ta napili ak ngamin. Oray siya, baro akpay. Ngam saan na ka napili? Kanayo nakla mabasbastad. Awan nga mig gwapok. Aywan gayam, siyak ni Totoy. Nagpatimpla ni Totoy iti kapinang, di na matinigop. Ano nalipatan na nga ta? Ay, naglaing tumot ngamin nga istorya. Itay kasangsangpot na. Anang gapo iti na istorya na pagilyan na narandanon na kanon. Ay, diyak lang mo nagpaiso dagiti magbagana. Ha? Naglaing tumot ngamin nga istorya. Itay bagana tinadandanon na pagilyan. Ay, diyak lang mo nagpaiso. Makaamudang kini madam nga istorya. Kunam gatasan ko na kita. Asino na dyan lalaki ang kinasratanta. Totoy ka na tinagan na. Aglang lang nga matapak na. Negosyante nga takas kada kayo. Kabagyan na kano ni Madam Crisanta. Kurso na naman gatada gusen. Abos na ang makita ang alataer. San ka ibagam ang kaingingas ti sigo na nubyo. Uray, di mo pa'y napadasan tim na kinubyo. Ni Antimat.
Gaputa kabagian na ni Crisanta. Saan ka pawilan ang makisalita kigwana? Madam, kababain ko ma. Nga mabalin, asan yung nga ibagbaga katulong taklaan. Nakasalita ko ni Pipita. Kun imbaga akabagyang kayo. Sige. Saan adaligat ang pagsasaritaan dayta? Ilalaing mo garod ti agarte. Uray ta, naarjug ka. Naimas na ito tinimpla yung akape ante. Akan, nagadundag ito yung kakaimas asidaan. Tinuno adak kalapaltat. Ito kurita kad kilawon na kalding ti magustak launay. Ado ti gayum ko nga agisagsagot iti kurita kun dumapay nga ikan. I-order ko day takilawin akaldeng iti gayum ko nga adati restaurant na. Ada pa kaldireta kun swam. Inumaklangan dito anti sayang mat. Pau, naglalamuyutan. Ang mga no sa anak lang mabartak. Sugak pa yung agpulutan. Aglalo kat, siyempre, saan kayo umit nga umininom? Talaga gahada ka umiinom ti arak. Kumnas kun nga sa nga ilian ka totoy. Agyaman na kanti. Anya ka talaga ti plano ma. Uy, napintas launay dayta sa ludsod yo. Kabayatan nga on pa'y nakita, gatang kabalay, makipagnaadak pa'y lang kada kayo. Kaya't mga asawan, planom ti agbayag dito'y probinsya. Kunak man doon dati negosyo mi jay Manila. Wanante, intalak ko pa'y lang iti may sagayam ko. Plano kami ti negosyo dito Ilocos. Agata nga kadagiti daga, mabali na pagpatakdaran iti mall, wano subdivision. Realtor kamot gayam. Amom, adon ti subdivision kun mall dito'y. Kasta talaga ti negosyo, anti. Kung saan mo tasyak ti agpatakdar iti mall kan subdivision. Ti may sa negosyo ko di Manila, at dagiti nabak nang ang negosyante akasugpon ko. Nga aglaklako kadagiti segunda mano alugan. Ado nga agpaiso ti aglaklako ti segunda mano alugan dito'y. Pipita! Nalpas ka din ti trabahom di ta kusina. Pipita! Baka na ti ibinin ko kang ka. Nagagati katulong yo, ante. Ada pamuyaan na. Mas daawak. Tawan asawa na. Kastansan ti oso. Ada lang arod na panunot ko na pinta sa negosyo. Pipita! Mangyig ka man dito iti kaldereta kun swam. Ikarga mi ti dakkel a manlukong ti kaldereta. Kun mangikarga ka ti swam iti kasirola. Kalpasan na, mabalin mo ti sumbrak iti kwartom. Tapno makainan ka. Kaskastra ko pa lang iti kwartok. Ay nasikasok pa namin da Madam Crisanta, kinti sa ngaili na. Makipagyan ka no pa lang dito balay dati sa ngaili da. Kasta ka de? Wan, lalaki kan babae. Ay, kastaya. Lalaki kayam ti sa ngaili na? Wan. Kat, jak amo, no kasano ti pa nagbayag da dito. Gumatang kanumot iti balay na. Apay, awang ka ti balay na? Sang-sanga ili namin dito. Ada ka nun balay kan negosyo na di Manila. Plinano na, tag negosyo dito probinsya. Kasta gayam? Wan, ada ka nun may sa babae nurse nga anak na di Amerika. Ay, tumingan tirabe. Maturog ka kon, kamutaw. Ibahin kayag ko pa iti agdalos. Tabarang mauray ko adumtang ni Toto. Yakmat amo, no nagsubli iti kalma. Mabiglaan. No umyan may no agyan iti balay ni Bakit Crisanta? Ang mga no mauna anak ni Pipita. Ay, saan na mabaling? Kukwak na ang ni Totoy. Adugayam ti nabati pinulutan ko iti rabi eh. Nabsuga ka nagpulutan. Sa mabsugak man na mamigat. Awan mo't sa bali ang mga dito, Totoy. Inaldaw ang mga opisina ni Madam Crisanta. Malimton na sumangpay.
Siksi ka lang aron ti mabatbati dito balay, Pipita. What? Siyak na ano na duma? Itirabi lang magluto ang iti kanon me. Ang itatadakon, mamitlokan nga gluto iti may sangal daw. Ay, mabalin mat. Nga dito. Kung ako nagnegosyo dito ato to. Kasi plano naman tagpupo. Malaksit nga agawi dito alday. Naggagat kalakit din, Risa. Apay abagkatumpay lang nga ibalasyo dagiti basura. Dito'y namin asidad, ti balay ni Bakit Crisanta, ti dropping point, dagiti basura. Di ka pala tangdanan dagiti agalay ti basura. Tapno saan ka kakasi. Ken awan ka di katulong ni Antim. Pinapaanaw ni auntie na naarjo, kung sadot pa eh. Ket no daytoy matababay tinarjot. So akabayatan nga awan pa'y trabaho, manong tutoy. Sakay lang ti agtrabaho, iti balay. Dok ngamin kayat ang makakikita iti wara. Kasta ka di? Atap ko katulong daytoy a babae. Nakaararte. Madlaw nga agkursunada kanyak. Sa bali lang agpaiso ti guwapo. Agdat dito'y biranda nga agkapkapi itay. Kat nakita ti panakisaritam, ita dadyay alalaki. Sikapay ti imasidag kang kuana. Impadlaw mula unay akursunadam. Saan mo tanti? Naira na nga agtaktak dar iti gate ni Bakit Crisanta. Iti napan ko inwar dagiti basura. Saan na siya ti puligusam ti ulong na? Kuha, auntie. Talagang nga iramon ti mangawag kanyak ti iti ante. No duwa ta kumalain ti agsalsalita. Ma'am, wenno, boss ti iyawag mo kanyak. Kayat ko nga ron nga iruwam ti bagik, ang mangawag kada kayo iti auntie. Ta mga no, may lawan ko ti mangawag kada kayo iti badam no, adda dito ni Tutoy. Di mo kumagarod pinasirat, tapno makasaritat mat. Mabainak ang mga baga, ang pasyaran na. Ang damot delikadesa. Narikat no, ipadlaw ko ada ako sa kursunata. Saan mo ngamin nga ibagbaga, apasyaran na ka? Ibagam, akayat ko maam-am mo. Bagat tungarday tayo ton maminsan ngagsarita kami, auntie. Uray, taagyan iti balay da, Bakit Crisanta. Binigat kun minalam nakit di ngagkita kami. Apay nga ang basura dito. Saan nga daw ti panaggala iti basura? Ay, ang nalaok sabay na kiti basura. Silupin, bulbulong kan papapay. Nga dagito yan. Inapoy kasi kadasikin. Igisin dagiti ang mga angkat na magkadanom pa iti balay dang iti amok. Ay, itaray tapay akit di kita manmanok kas pangarikan na kita tatakaw. Sakman lang iti mga sigrikit ka dagito. Amangan na sakpay ti mapapasol. Awagak mangkit din ni Crisanta. Tagdamaga, maipanggap iti dadyay a kaanakanda. Dahito iti numero ni Crisanta. Tutay ka no tinaganda. Awan mat na istorya ni Risa. Maipanggap iti kinatao dadyay a lalaki. Kasla saan abak nang tinaganda? Dahito'y Arisa. Uray katulong laeng. Maarte. Kan alisto nga agkursunada iti nagwapo. Hello? Naimbaga bigat mo, Crisanta. Sanak ka diya makasiga. Saan ba't kiti? Napandong dagiti batak ang nakasago iti computer. Bakit akon? Anya ka diti, maipaay ko ka. Amok nga mas daaw ka. Tamad manumot nga agsarita kat agkaaruba talae. Amo, Antonia. Kasta tibyan, dagiti negosyante. Kasto'y gamen. At na nakitak alalaki nga agtaktagdan iti biragdayo itay. Nakitak pa'y at kinasarita ni Risa. Adi, totoy ang kaanakak na jay. Plano na kanuti ang negosyo. Ang naan ni jay balay.
Kasta gayam, anya nga ta ang negosyo dayta. Ang mga nung mabalin me ti agsugpot. Pumasyal ka di balay. When man nga agpaiso, barang maisapar ko, inton drabi eh. Anya nga tati pag-interesan ni Antonia ken ni Tutoy. Makaambuda nga agsarita. Malagip ko kayam ti sigod ang nobyo ti balasan ko. Uray sa andaan nagkatuluyan. Nasingod lata ti panakrisarita na kanya. Awagak kanulata no kasapunan na. Aglalo no ada problema ti negosyo. Tsak pa na mo ngamin ken ni Tiffany. Tsak maawatan. Kat numarins kanumat ijay Amerika. Tinobyo na. Una naman ni Madam Crisanta tinagbusina itay si kamat gayam tutoy. Darigat, yawan lugad na, Pipita. Sana ka makadano ni ti kahit ko apapanan. Anya ti makuna mitilugan ko. Napintas. Nangaw ka mo ta. Nagwapo ko na maata lalaki ak akin lugan. At dagayam kahit ko adamagan. Kasano ti kabayag mo dito yan, akatulong? Nasurpela makabulan. Nagsarunong kami lang nga dintang iti katulong na dita bangir. Nih, sa dino bangir? Dita bala ni Sir Antonio. Prisan sa itay tinagan di babae. Jakman lamang. Naisundi nang ipan iti aglalaw ka basura. Kan saan mo't nga aldaw ti panagbabasura. Saan nakatulong dayjay? Kat no nakararting agbadbado. Kan awan ka di pa'y nadlaw mo dito'y balay. Anya ti madlaw ko ti kahit mo sa wine tutoy. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kunak mo ni Madam Crisanta tinagbusina itay. Si kamat gayam tutoy. Narigat yawan lugan na, Pipita. Sana ka makadano ni tikayat ko apapanan. Ngatim ako na mitilugan ko. Napintas. Naangaw ka mata niya. Nagwapo ko na lalaki ak akin lugan. Ay, dagayam kahit ko nga damagan. Nabayag ka din nakatulong na ka ni auntie? Nasurok may lang nga makabulan. Nagsarunong kami lang nga dintang iti katulong na dita bangir. Ni, sa dino abangir? Dita balay ni Madam Antonia. Risa tinagan na diyang babae. Yak man naman. No, iso tinangipan iti aglalaw ka basura. Dita pagbasuraan. Kat saan tayo matnaalda ti panagbabasura? Saan nakatulong dayjay? Kit no nakararting agbadbado. Ay, awan ka di pa'y tinadlaw mo dito'y balay. Ha? Anyamat law ti kahit mo sa wine. Kadaanan dayto'y abalay, Pipita. Napatakdar pa lang iti kalpasan ti martial law. Adda ata po nga the basement dayto'y abalay. Mangmangag ko iding adda nakalumang akinabak ng iti unag ti balay. Paknang damat atalaga. Nalawa ka no ba iti dagada? Nga, anya kinabak ng mat ti kayat mo asawa. Saan ko pa ilang ibagbagakan ka dayta? Dayta ti masapol aduktalam. Agbingay tanto, nukwa. Anya ti ang bingay ta kunam. Ni, apay, saan ka kadipay na umangagkat katulong, Pipita? Ikari, patas ti bingay. Uray saan kanton ngagkatulong? Aniya? Ha? Ni Madam Crisanta siguro tayo ayayin. Dahito iti tandaan naman, saan mo nga ibagbagakin ante, yaman ang nagsaritaan ta? Saan kanto ngagbabawi? Uray, 50 atawan ngagtrabaho ka. Di mo masapulan ti mabingay mo akinabaknang. Ni Pipita lang ti makatulong kanya. Ti nakalumang akinabaknang ni Auntie Crisanta at talaga tirantag. Awagak man kit din ni Riza. Tabarang mapasyar ko. Ang mga na makatulong pa di kanyak. At iti numero ti cellphone na. Naimbag ta nalagip ko dinamag ti numero ti cellphone na. Data.
Kriringon ti cellphone na. Hello? Siyak ni Totoy, Risa. Saan nakadimot lang ang makasinga? Saan, Mat? Kalkalpas mi anang rabi ikini Auntie Antonia. Nay, nagsapa kayo na ng rabi eh. Saan akayat ni Auntie? Amala daw kami amang rabi eh. Umay ka man nga rin pa siyaran. Mang rabi aklaan. Day ito'y lao na iti magustuak, dito'y balayaw ante. Nalaing ngagluto ni Pipita. Lumukmugak lakit din, bayagak ngagyan dito'y. Totoy, uray adanton masarakam apagyanan. No kahit mo ti umay mga dito, nakalukat lang tati ref. Naangaw kayo, ante. Madadala na tinagyan dagiti ref, ano ka na yun na nakalukat? Ti kayat ko asawan. No ada ka dito balay, uray anya tinagyan ti ref, mabalin mo akanan. Adala nga ron ni Pipita para luto. Ay, good. Agyaman na karod, ante, ha? Ayun gayam. Kalpasan na makapangrabi tayo. Rumarak biit. Dantanay lang araw dan awan makunasikat na. Ibang ngapay lang nito to'y alumok magngagyan dito'y. Mas tawag. Nagkukuntong dagiti takyagan gurong na. Tila ang buksit nan sa tidumagdak. Ay. Pipita, nakapanaw ka din ni Totoy. Wen, ma'am! Saan ka na mabayag iti papanan na? Kaya't naasawan nga si Deglaeng ti papananda. Malaksid no napagkas yang madeho. Jakmat din na magano na pananda. Kasla ni Risa mo ti pasyaran na. Awan samat kiti dagas na. Mas dawang. Makatulong ni Risa una niya. Nagaradyod mo't kami. At dandangag ko nga kasarsarita ni Risa, iso rimuara. Si kagayam daytay nagwapo ang nobyo na. Ma'am Antonia, anak-anak ni Auntie Crisanta Akarubayo. Nakitak na minsan ni Risa di taroar ket nakiamamuakin kwa na. Auntie, kunak no nakaturog kayo. Kukwailat nga raw doon na ito yung may sa abaso ti Diyos. Saan nakapakadanagan, Risa? Sa napunay nga umiinom iti Diyos. Lemod laan ti inumak. Ilaw ko iti arat kunak kuma. Naimbag man, ta nakabakasyon ka. Dito'y lugar me, kat magapagam mo tayo. May sa ka negosyante kan realtor. Agsapsapo lang iti nalawa adaga, mabali na pagpatakdara na iti mall, wano subdivision, anti. Kat nalawa ti daga ni Crisanta. Datalaan, no saan akayat ti aglako. Aday umatunay ijay, kan naselsel. Taraok lakit di dagiti abuyo ti mangmangag. Malaksid iti dayta, supplier at pay kadagiti segunda mano alugan. Diyak pa'y napadasan, tinagkotse iti segunda mano. Sige nga rudan. Kat magkasingaag, iti panagsari tayo nga agnobyo. Wala ni Auntie. Ang nobyo kung kunana matan. Naangaw nga rod ni Andim. Nagmeta kasarsarita. Kan san mat adakas. Depende no anya ti mo pagtulagan tanya. Ha? Anya? Amangan no masansanton ti panagpasyar ko diti balayo, Risa. Aywan gayam. Di ako nagbayag. Ket ni. Amangan no maturugan nak ni Pipita. Awan mo't nga rod tulbog ko itigay. Kasla ang nobyo kami nga paisok ni Totoy. Saan pa yan nagkarong kanya? Agpata kami nga tayo ni marigrig na. Ano ti awag na iti daytan? Matampuhin unggoy. Mutual understanding gayam. Napinta sakit di, tibigat mo Risa. Ngam, alwadam, numasubraam ti kinalagsak mo. Agmay-may sa ka nga, agay ayat. Malagip ko lang ti natagtagainat ko, Auntie. Nabak nang a prinsipe kano ti nakikasarak. Kat, kaing-ingas ni Totoy dayjaya, prinsipe. Ala ni Auntie. Saan ka pawilan, makinobyo? Nawaya ni Totoy amang pasyarkan ka. Amang ano, saan mabayag kat
agasawa kayon ton. Ha? Nagasat ka. No, asawaan na ka ni Tutoy Risa. Baknang ang negosyante. Dayjay, sa gwapo pay. Idento na pintas ka laeng ta naarjog ka. Wala niyan, Dimot. Agkapi kayo ka din? Saan mo na sa ludsudon dayta, kanyak Risa? Itay kumapay ang nagtimpla ka. Dito to'y sabat lang ti pampanunutam. Ang angawan kalaan nga mamatig kabutan. Ante, ang mga no makapasyarak to di opisina yo. Sakbay mapanak iti kunada ala ko adaga. Nalawa ka no adaga dayjay. Ta nasurok ka no adwa pulong hektarya. Kadalawan no kasta. Lumanumot a milyon ti bayan na dayta. Uray mano ti bayad nante. Kabalak a bayadan. Dandani sangagasot a milyon ti urnong ko iti bangko. Nagdakkel gayam ti kwartan, Totoy. Adayo abakbak ng kangam ti siyak. Ante, sakbaya simrekak a nagnegosyo. May saak a gold digger. Ti kayat ko asawan, ay, anya ti wag na iti dayjayan. Abang ano, treasure hunter, ti kayat mo asawan. Di gaben, pipita. Ay, jak lang amin na golpe adagos. Nalagip ko ngamin day di nobyak a modelo iti sabon. Gold digger gayam day jay. Ituloy yung latta timangan kad ni pipita Tutoy ha. Inak agdigusan, amangan no, ipaypayso ni Antonia ti agpasyar ijay opisina. Sige. Agkaro ba kayo? Iti opisina pa iti pagkitaan nyo? Itay pailangot ta. Dito'y peranda. At tumantanaw iti balay da. Bakit presanta? Nagmat la makita ni Toto. Hindi laang rabi yan nagsarita kami. Mailiwak matlauna yun kadkwana. No asawaan na. Mambarak pa ni tagkatulong. Mga laag to iti talo akatulong mi. Nipipita mo tayo at iti beranda. Nadyak mauray nito ko to eh. Kasaritak to nipipita inton madamdama. Di amo. Ni Madam Crisanta da dyan nagbusina. Masansan ngamin nga agsubli na damalipatan na. Limabas nga talugan kat nagbusina itay masabat na. Ay, nagsasangamat ngamin ti kalsada di tadaya. Ay, ni mo Teresa di tao masasidag. Manipot nagbakasyon nag-itibalay ni Auntie Antonia. Italaang ama kasarita ka. Pipita ti nagan mo itayan niya. Ay, ang matgaya mo tinagan ka. Ay, saan kala ko maakayat nga asit ganta? Madurmanak makipulapol kadagiti katulong akaskan ka. Anya? Kahit ka pagdamagan. Nakarwar ka din tinobyo? Nito to, iti kayat ko asawan. Nagsaruno dalaan ka ni Madam Crisanta. Ngamin auntie, kontrabida. Nagadupay ngayon paaramid na kanya. Nagbakasyon naklaan. Pagbalinan nakmat, akatulong. Ejay ko maopisina yo te pangpasyarat kan Crisanta. Ngam, amangan no bakasing ka. Iso nga inawis kalangan dito'y restaurant. Babalin ko babit lantado. Inawagan lak, Antonia. Anya lakat ngaminan. Agka-arubata. Ngaman ba no ang makapagsarita ta? Malagip ko gayap. Kaanakam kano ni Tutoy. Anak ti kasinsin ko. Itabanlangin nga agkita kami. Kalpasan tinasurok ano apuno atawan. Dandani saan ka nalasin? Nagkutong ide. Bakit kasla na puyutan mo ito na lobo? Nakita't nga binide nga agsalsalita da kandarisa. Kurso naradan sa din katulong ko, di ka anak ka. Udak man no kabagyam ni Risa Antonia. Napintas ti pa nagkawkawis na. Kabagyak nga agpaiso. Bali, katulong ko. Awan mo't lang gamin maalak akasukat ti pimanaw. Akatulong ko ide. Negosyante ka no mat ni Tutoy.
Ada ka doon negosyo na ijay Manila. Yung kaya't napaiti ang negosyo dito'y probinsya. Langa dati bakna. Isodya kun mas daaw na naamuak ang negosyante. Nagasat ni Risa no asawagan ni Tutoy. Ag kumadrit na, este. Agabalayan ta, no kwaan, ako nagkuba. Idayak pa lang dito yung opisina yo, ante. Uray awan kayo. Pinastrak na klatta ti sekretaryayo. Kalpasan anamuan na akaanakandak. No, nagdiretso kumani Antonia dito'y opisina. Nagkukuyog tayo kumanga nangal daw iti restaurant. Sayang nagpaiso. Agkagayaman kayo kadi ka ni Ma'am Antonia? Ang kakaruba kami. Manmano nga agsarsarita kami. Di magasak dito yung opisina yo, sakbay nga agawid na kijibalayo, ante. Adugayam ti akin bagi iti dayjay kun kunak kada kayo analawa adaga. Ang mga numay sarsarak ti kwartak, ipilit ko agatangan dayjay. Talaga nga dakkel problema dayta no ipilit mo Totoy. Adun ti kasta anapaspasamak. Tutoy gayam, idimtang anak akotse. Nakita ko lang. Nga iso day dimsaag, iti kotse na. Kalapasan anay parada na. Dayjay. Nagsarunoda kini pipita asimrot iti lugan. Ang sirsak iti dayta apipita. Makita ko tulaang salangatag. Tok ipalubos. Agawin na ni Tutoy kanya. Adayo nga napimpintasa. Natay-tayag lang ay ngam siya. Uray man. Tiyan mo ni Tutoy. Alak na, tibak na. Ay, tapay ti may sa pangatiwak kinipipita. Ay, ito hindi pinakamay o dalang kantulutaan, Sir Tutoy. Pasensya kayo. Hindi lata day ta. Mabalin lata day to yun, pipita. Nabanugak ngamin. Agpay na naklang, sakto mapan maturog. Ang mga no rumarak tumatlangin ton makariingak. Uy nga ayam, Sir. Dinamag na kayo na rin sa kanya. Pinagpadaanan na kayo. Nasapa karimwarta nakadayoak. Gayam, nalipata ka na pankinita ti kunkunada alako abalay. Nasurok kanupay lang makatawan ano patakder day jekat. Sige, Sir, panahon kayo pa. Mabitlaan. Ada damagak. Anya ka diti imbagbaga ni Risa. Dinamag na kayo lang, Sir. Unak man kinituto. Itay pa yung uraya kapasyaran na. Saan nga taa mailiw ka niya? Inak man alaan ti cellphone ko. Taawagak. Risa, anya ayata di mo pakaidnaan. Kuha, auntie. Dahil nga rod barumbado nga gararam ka niya kijay lugar mi. Napan ka naman ijay balay kat damdamagan na. Kado iti balay mat na Krisanta, tikit kita Risa. Mailiw kan sa laet. Dota pa'y laeng ti agsarsarita. Namadamaga at luto ni Risa. Dito'y kan amang rabi. Mabainak la kumanting. Ipapabalay ko latan Antipay din ti awag mo kanyak. Kaano ka de? Ti plano yo apa nagkasal. Agin nadal kami pa itirik na. Negosyo pa lang ti pampanunuta, kante. Malagip ko. Uri ta saan kan asab sa bali. At kayat ko adamagan. Idi pa'y laang gamin maipadpadamag. Nga adak kano nakalimang ang kinabaknan. Iti balay ni Antin. Ni, kahit ansapay da ito yung makiinagaw kanya ka. Nagdakiti balay da ante idi ubingak. Nang nangag ko da ita. Saan nyo kadipay at dinamag no? Podno nga da ilumlumang na agamang. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laingin bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Duwat pa pala ang agsalsarita, tamadamang nga agluto ni Risa. Dito ikang magrabi Mabayinak na kumang ante. Ipapabalay ko lang na.
Saan ti pailaang ti awag mo kanya? Kaano ka di ti plano yo, panagkasar? Agad-adal kami pelaan, antay. Ay, adalan ni pelaan tirik namin, antay. Negosyo pelaan ti panunutag. Malagip. Uray ta saan kan asab sa bali. Adda kayat ko adamagan. Idi pailaang ngamin ang maipapadamag nga adda kano nakalimag at kinabak nag-itibalay ni Ante. Kaya nung sa paday ko, bakit di makiinago ka niya? Antay, nagyanak iti balay da angkal. Iti ubi nga, nang nangag ko dahi ta. Sanyo ka di pa at dinamag no pudno at da ilimlimang na agamag. Ay, si Kabat. Ang mga no panunutan nga interesado ka digiti ilimlimang na nga gamag no agda mga kingkwana. Kas na ako nante. Nang nangag ko lang, nang maging gayta. Aumpay nakita, ari daw ti kunkunada, basement ti balay. Nalimen, Lucas ta. Ti pagkapnikan nga agda ilimlimang na agam. Saan na pa'y pinatalimaan ti balay na? No nakapulpulido mo nga mente. Nalagda pa'y lang. Pasig a siminto ti diday. Oray ti atip na. Saan pa na sukatan nante? Pagkulaam anabakdan ti pamilya, dayjay akabagyam. Ang mga nuuray iti, gubida kat adda nakalimag agamat. Day tatisaan ko nga monte. Nangato ti bubida. Ora agbatay kay titawa. Di na magawa at ti bubida ante. Ay, naimasan tamat ta unay ti agsalsalita. San pa'y nga taan nakaluto na risa? Tamang rabi itayon. Nagsuga ka talaga. Nalaing ka manggay mo nagluto ng nipipita. Apay nga dildilig na kinipipita? Agselosak man. San ka nagsilaws? Apay nga may idilig ka kinipipita katulong day dyan. Nalalaing ka pa nagluto ko na. Ang mga nuuray ti pamatig mo makabsaw. Kunampay, agnerbyusak mo kaniti. Panang kirim-kirim mo kanya. Naglamuyo gaya ma. Tigay mo sahon. Tikod sunday ti supati na lamuyo. Sika ang mga noan niya lati pampanunutan. Ay, saan pa yung mabalayin? Ikasarnak nga mo na. Ay ko Ay, siyempre masikamot. Sa limot matak ti dayaw mo, Risa. Ampang mo natin ang babae. Ay, tantani ka, yawan naglawag. Mayatan ti pa nagpalingit ko. Maminsan peri ko sa... Bravo! Ni Ma'am Crisanta, nakariing gaya man. Tiagbok no naladaw ka, nagriing. Tawad ka ti, kusina itay. Nakatimpla ako ni ti kapik. Kat nadlaw ko nga anda tao dito'y arubayan. Kunat lo anda nakasrak asabali a tao, si Kabot Gayam. Kwa, madam. Karatista Kabot Gayam, pipita. Adala ba si kamok, madam? May paglaapag watwatan? Isubot lang Gayam mabayat, ti pamagkim pipita. Awan Gayam, napuutam ka diti, isasangpat dito to'y. Ha, pipita? Diyan lagi din ang ito. Interesado ni bakit Anton niya itigaman ang nakalamang ti basement ti balay ni Ante Crisanta. Kaday dyan mo't Arisa. Panagrit na agnubya kami. Barak mga ikasar di dyan. Amaw, agpampamarang lang nga kabagyan na day dyan abakay. Naardo, nakatulong. Sir Tatay! Apay, Pipita! Sir Tatay! Binilin na ni Ma'am Crisanta. Ringan kayo kanaw. Agdididanda ko naman lalamig ka. Muna kayo latang nga garmusar, Pipita. Agmurmurayak pa. Dasaya at Lucas ta, amiga. At akadimano ang milyon dayta. 5 milyon? Dakkel a kwarta Lucas ta. Sa dino ti nasayaat ang pagkitaan ta. Well, no ijay resort ti pagkitaan ta.
awan ti makadlaw. Kat adda na patag a pagsalitaan ta. Isu a pagsaganaem dagiti tao. Ay, madam, dahito yan ti pinatimplayo ka pa eh. Isum di ta na bisita Risa. Ni Risa, akatulong ko. Tinangag mo nagsao. Adamdaman tula nga rudan nga agkita ta. Naturugak iti panagsarsarita yo ken ni Totoy iti salas. Ang mga nudyak mapuutan, ang mga nakak iti bunyak. Ni Antima, ay nangato ti linagto ti panunot yaw. Pabunya gadagaws? Kasarpay lang. Nawatamot nga tati kayat ko asawa. Uray katulong akla ngantay. Adda nagyan ti utakaw. Mawatak ti kayat yu asawan. Jakmat nga ro di palubos ah. Sana kaya nakasagana. Manakasid nga ta no. Agasawa kaming taon. Saan mo kadi pa yan napadasan ti nakinobyo? Ay, itapay lang nga antay. Ninang ton ti awag ko kada kayaw. Nasuro ka na makabula nakakatulong ni Mang Crisanta. Binigan, nagdanusak diti kusina kan uri iti sanas. Pati iti kwarto. Asan uni ang daldalusan? Nukas tamat nga dakit yanuar. Awan ti pakilasinan nga da bismet da iti dakalabanan. Yakabon napudno ti ibagbaga ni Totoy. Ngam napudno nga da nakalamang agamang ijay. Awan bibiyang ko ditan? Pipita, Ay, awan madam, mamaya ka! Madam? nabayagan daytoy asayang gusong dagiti karubak. Uray ni Totoy kat amuna daytoy. Amangan no adan na ibaga na kang ka maipanggap iti nakalubang agamon. Ha? Madam? Mamati ka kadi. Nga adda na limod a basement daytoy balay. Kun adda nakalubang agamon. Andiyak ka mo madam. Kaslawan mo't pagilasinan nga danalimod ako ibaw, no? Bismet na balay? Kadno adda. Kas pangarigan maduktalam tinalibod adalan amapan ti basement. Anya ti aramidem kadagiti makita magamon. Ha? Dakkel a golden Buddha. Anak pro ti alahas. Madam? Oh, apay asaan ka makauni titita? Kuka madam. Noong kas pangarigan, tako na yung gatput, no? Ay, saan ko pakibiyan? Kukuhayo na kayay. Narigat ka ngagaw. Madlaw ko anapasdot ka kadagiti ibagbagam. Awan ti saan nga agtarigagay. Iti kinapaknang. Una man nung napangkayon ng opisina, antay. Adda kayo pa yung lagayan dito. Nauka agagakman ti kwartok. Daan dayto yan. Sakbay pay lang iti pandemya daytoy apagiwarnak. Kadaan na talaga mo kastante. Nakaduling nga tayo ti baulyo ah. Kasta agpaiso. Ada dua baol iti kwartok. Nakita ka ron daytoy padamag. May panggap ti nargaay amay sa pagminasa ni Jay Mindanao. Gapoy iti panagminas, nalayos ti bay sa lugar. Kat ado tinatay. Kasta talaga no adda kalamidad antay. Gapo ti kinaagom iti gamang. Saan da mapanunod dagiti may sakripisyo abiyag? Ni. Kaslanda kaya asawon niya antay. Paspasagitan naksama. Ay, antay. Panawang kayo pa. Diyak pa'y gayam na kadigaws. Nagkaransyudan day tama pa eh. Nagkiting ti paano na. Kaya't pitikin nina lumasot iti kalsada. Niya. Binigat lakit din nga. Sagsagad ka dito igit ti kalsada. Ay, mabuti nga na dagiti rot ngagtubaw. Weno, nakastruck ka at tupan. Ay, saan? Nagagat nga may nagagat ti bulong dagita kayaw. Ayun gayam ni Tutoy. Karuro na lang. Nagsarunoda ka ni Madam Antonia.
Ay, di mo ibaga nagtulag da. Nay, nagbabasura kami ni Takal daw. Isang andak ni Tiruar. Ay, ti basura me. Pagurayam talugan nga agkarga ti basurawan pipita. Ha? Namuna tara, jak unay makataray. Pinyaman dito. Kaso nang gawin na makataray ka, nakangat-ngat ti sandalyas na. Nagsaruno kami. Kini Madam Antonia Arimwa. Napanunot ko asurotay. Dito'y igid ti baybay ti imayan na. Nakita kasi markiti dahi Taris House. Kasalada na iranarnaki day nakapagpada ti badok iti uniforme dagiti alalaki. San mga security guard? Madlang magdudukol lagi ti siga da. Isturbo mo na ito na Risa. Anya nga tati nangawagan na kanya kaya. Hello? Ay, nagsawar ka, darling. Di ka pa'y nagpakada, normal ka. Agdardarasak nga main. Nakipagkita kiti abogado ti aglaklako iti daga kanya. Pasensya ka lang. Kaano nga raw nga ipashare nak, darling. Inton rabi ay. Tiket ko sawan. Pagsaritaan taday ta inton rabi ay. Nay, putno kaya mga dado ang ulit yung kwarto ni Mang Crisanta. Nagito'y sakit ni Tekon ko na ang gaboy di Hawaii. Dalalat itirabaw na gati abaang. Pinahados ka, binabting ka, nakadagdag sa'y. Ay, pipita. Nagdakagamit yung kwarto nanday. Ah? Nararamidom dito. Diyos, nakitutang itikalata pa na yung lukat na tirito. Apay ka dito, Toy. Pukpukawan ka nga, Rod. Iso, mala nga di ka mangmangag. Adda ka gamit ito'y kwarto na antay. Imbinin na namin itaya dalusak na ito'y kwarto na. Adda kayang bawl dito'y kwarto na Auntie Crisanta. Anya nga tati karga da kita ba o? Ang mga kidinugamang. Anya ti, gamang nga babagam. Ay dadatisan ko nga mo. Mabiglaan. Saan nga taat? Di tati ayan tinalimod adalan? Amapan iti bismeng? Anya? Ay, andang busbusina. Ah, Ang mga nun ni Ma'am Crisanta tayo sayang. nasapa man ang nagawin. Ay, rumorta nga rodan. Nadama pukaw. Ang mga pabasulin ka ta. At tanto na saya at agundaway. Asumragak iti kwarto ni ante. At doktal. No dagi jay nagdiswan lagi ti baol. Ti dalan amapan iti bismen. Sakbay makadlaw ni ante. Adyak mo ila. Makagatang iti balay ko. Masapol ang may patungpal kung dito panggap ko. Panggap kong ibingayan ni Pipita. Madlaw ko matasan na akaya katulungan. Kani, bakit Anton niya ba? Di may saa, kainagaw ko. Agong laya, bakit? Amuna talaga, nadagamang iti unag tibalay nantay. Iso pinalubusan na ni Risa ang makilangan kanya. Malagip ko. Agdawa ka. Masuronak kinitutoy. Nakasangpon matlangan ni Auntie Antonia. Urayan na pa lang at tirabiya panang pasyal kanya. Ayan ang tibag ko. Ti cellphone, ti nag-relay. Ay, adda dito yung salas ti bagyaw. Ay, nalipat at gayam. Nga inseret iti kwarto. Ang mga no, daytay ti uray nga awag dayta. Ni Mr. Yong. Anya nga tati problema daytoy asanglay. Hello? Ha? Anya? Nakarnap tilugan niya? Katno itay laeng ang nagkikita tayo. Itiris house ni Mr. Hannibal? Ha? Nagsayang ano barupay tinakarnap alugan niyo. Ay, nakabutbutong gayam ti rumor itan, antay. Nung ay siyak mati karnapan da. Anya akarnapan ti bagbagam. Karnap no lugan. Kidnap mo't no tao. Ay, saan ka nga agang-agaw iti kastarisa? Awan ti maited ko aransom no makidnap ka. Ibmay na kagayam dinadon ni Tutoy iti kwartok itay Pipita. Nakita na nga rod, dagiti dua, daktakkel abaol. Wan, ma'am.
Oray ni Tutoy kat nasdaw iti kadakkel dagiti baon. Adda damagakag ka. Ngam saan kumaasa bali ti pagipapanam. Pinadas mo ka di, abi nagting dagiti baon? Ay, wala ang paiso, madaan ng jak makirain. Talaga ang nagdagsan. Abang ano, pampanunuto ni Totoy agamang tinagyan dagiti baon. Wano, atapen na, nga iti batong dagiti baon, ti ayan, ti dalan amapan, ti basement. Madam? Pipita, italok ko king katitulbek ti kwartok. Tamakasrek kalat tano kayat mo. Ngam idulin mo ana imbag. Awan ti sabali, amakasrek iti kwartok. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Langgo nga minday di atao. Nasaya at nga ron no kasta. Masapol amay kan ti pagnakman na. No may panggap iti day taabanag. Mayat ko ba, tapno aggunay tayo na amang sarap iti day di abalay. Ay, sabali man kiti ti malakip ko. Kaano nga da may sanglad nga epektos. Inton lawas na pailaan. Antay, ayuyang mo gayam nito. Itutoy. Kasano anaamuan na nga daak nitoy. Adan sa magkinasinarak yun, antay. Loko na ito ya. Man magustuhan ti panangisam na kanya. Nalimot sa akin di susurutan na. Nakitak na ito kutsiyaw, antay. Iso sinardilan kayo. Wano, nadadailan kayo. At sumang putalugan hinton lawas na. Slightly yaw, antay. Amang ano, kahit yun ti gumatang. Aniya? Inrugi ko na ito yung negosyo. Dada ito ti nagtutulagan may kanagiti kasugpon ko iti negosyo di Manila. At danam amok naglaklako iti lugan. It imanugaw. Pagbalinin mi a showroom ti pistona. Dispensaram. Ipagpagapok kiniri sa asaan ka amabainan. Ngam naibagak mat idinkan ka. Sa anak ngagtatak ko ni ti segunda mano. Saan kayo magkidya pilitay nantay? Sige, panahon kayong urutan. Gani, makasingaak ka na kayo. Talaga matay si Arisa. Pagpatayan na lang una ni Toto. Pag silong ang sanak. At pampamarang asa nakatulong nga madlaw man. No talaga nakaturpo si ti kuleyo. At damat negosyo ni Madam Antonia. Apaya saan na may sarap iti trabaho. Namha? Apaya parikotak dita. Makamulatan. Kasaritak tuman kit ni Toto. Tabagbagaan na ni Risa. Asaan na kapag silsilusan. Nagsasarong nagiti dimit ng alugan. Nangingi na amin dagiti alugan. At saan da nga asi-asi dagito ang negosyante. Impagarup ni Ma'am Antonia apimanaw ako. Magdahak lang ita si dagdag amang sisiin malakwala. Makigtod ang tulangan iti mapasamak inton maramdama. Ni Risa mo na ito mawawag. Talaga na ito babae. Itay pailaan na inawaga kita. Awan na mo lang. Hello? Hi, kumusta ka? Mailiwak maninkan ka. At hag dito igiti bye-bye. Kumikita kiti nasaya at pagpatakdira kiti resort. Talaga, negosyante ka niya. Ay, mang patakter kan tuman nga rin iti rest house. Uray kitang igitip, pag yan ang tanto, inton agasawatan. Hindi talaga yan. Nalakatay ta. Ato ti kwarta. Aglalo inton maalak na kiti gamang. Gamang? Wen, gamang. Ayaw gayam. Nakitak ni auntie dito. Andan sa kasinarak na. Si Kamot. Bakit ni auntie? Saan tupay nga agungat no daytay nakabado ak itinagiting kan nagpudawak mo't. Sarap piting mo natin ang babae. Naimbag ko ano saan artificial tipudaw na. Ay,
Totoy my love. Ada ka kadi pala, Oo, ay. Ada pala. Ay, malagip ko man. Pagpapasak pala dito, babae. Kabayatan ti panaguray ka. Nakapasyar ka din kadagiti negosyo ni Anteng? Saan pa? Manmano ang makarwarak dito yung balay. Sinsinansamo tabak nang. Inton rabilangan nga ituloy tati agin nilaw. Adapay napatag nga si kaswak. Kasaritak layda. Isudan ton ti makamaw. Napintas launay, dagiti plano tayo, amiga. Nung maduktalan ni Totoy ti ayan dagiti ka. Nalagpas. Nagpapanawon dagiti kakadwak ni negosyante. Mabitla. Ayan na tilugan ko. Awan matan. Ay salbag. Nakarnap tilugan ko. Hindi mi matla napuutanan. Apaw. Antay. Talaga nagdakil iti pasdet ti negosyo yaw. Nagado ti empleyado yaw. Napipintas da amin. Makaisa makitiday ta nga imbaga, manapipintas da amin, Toto. No dandani mo tayong malasay ti pod na babae. Kanurin dagiti lalaking empleyado yaw. Nagtatag naman. Kulpi maganti siko da. Naimbagtasan kayo ang maaringan katakwatan tay. Pilyo ka talaga. Nakapasyar ka man, nagapom ka day, ha? Ay, napanak. Nang kita iti pagpatakdara kiti resort tay. May mayat ko man o asidag iti Pierre. Adon, tinapatakdar a resort iti bye-bye. Nga mabalin na tamot, no dayta, ti mapanunot mo negosyo. Adon na ta, ti turista. Yak sa maartapan, di kinabak nang ngayon. Ni mga min abogado, nakapoy sa. Di na pa'y rinisot ti problema na giti agrik-reklamo iti planong agatangin na dagantay. Narugyan ko man ti mulking kondominium ka. Ano yan? Kunak man no subdivision. Kompormintaw no anya ti matuloy antay. Ayong gayam. Anya mo ti negosyo ni Ma'am Antonia. Dayta ti saan ko nga amo. Agkaro ba kami, nga manmano kami nga agsarita? Kadag ito'y laang anasurutan na ti agpasyar, iti balay. Saan kayo katigpay nga mabisay nantay? Mangan tayo ba? Ay, bilinak lang aro ti sekretarya. O sa reklatan tilugan ko, tamabalinak apanawan na dakila at apapanan. Agpapas kami to kano kinitotoy into trabi. Ano nga tati kaya't nasawa? Sa baalin sa amat ti pampanutan na. Gapon sa amat. Masansan nga awagap no ko. Yak na makita. Masurunak launa yan. Kat pagsilusak ni Pipita. Ay, talaga ajak magustuhan, tinapasabak medyo. Baka pungtutak launay. Nagmi-meeting kami la kadagiti kakadwak a negosyante. Itay agawig kami. Awan kit din, tilugan ko. Ha? Anya ka na? Napukaw, tilugan ni Auntie Antonia? Nakarnap nga ta, di kaya't naasawaan. Ay, namnama ka masara kak adagos dagiti taong tilugan ko. Nangina day. Nanda ni 2 milyon di bayad na. Auntie, nakarnap tilugan nyo? Saan ka makibiyang risa? No saan ang makatepel? Amangan no si kati pagpupungtuta. Ha? Ngitimplaan na kiti kape. Agunay kan, yak kayat ti mabayag nga agururay. Ay, Auntie, amang ano ad-ada nga high blood kayo no, kapitino man nyo. Hanya nga rod ko mati inumat. Diyos, when no soft drinks. Sika ti ad-ada amang pa-high blood kanyak. Agunay kan, no di mo kayat nga ibuking ka kinitutoy akatulong kalaang. Ay, sige, Auntie. Nagtakas mata na makapungtot na Auntie Antonia. Kumwara mo lang itong madamdama, Pipita. Lagi na naalabi eh. Dito ka ka na mahal daw, tutor? Nangan kami na akin ni Antay. Malagip ko mangkid eh. Nasarakam ka din. Di dala na sumrakit i basement. San pa nga, Roy?
Awan pagilasinan nga the basement ti balay ni Madam Crisanta. Adda, siyak ti patsem. Amangan no da iti uneg ti kwarto ni Auntie ti dalan amapan iti basement. Ay, kwa, adda ko may bagak tutoy. Ibagang kinirisa saan nakapagsalsaritaan, ha? Dayjay kay day ngampang ti pakaproblemaam. Ora niya ti bagbagana saan mo pakaproblemahan. Takan. At tapos sa talaga ni tutoy, iti nagdiswan na kiti baul ti ayan ti dalan. Ama pa niti kunkunana nga basement. Dagaya mi itultulin mo nga ara, Crisanta. Plano ko maita iti magitugot. Malagip ko nga minti pa nakakarnap tilugan mo nga ibagbagam. Kasano da pasamak ti jay? Nagmi-meeting kami kadagiti pada ka negosyante. Itay agawid kami. Nagbalawag tawanan tilugan ko. Oo, agrai, radamanan. Di pagsidaawak no kasano analuktan da tilugan mo. Nasika pa talaga dagiti karnaper. So nga ganad ka, amiga. Amangan no tilugan mo, ti sarunuda a karnaper. Anya? Saan nakas ka rin, makapagaraw da kita. Naka-alerto lakit di, dagiti pulis. Makaisa mga di pa ng istorya ni Risa kanya. Di pa ng istorya na. Iwas ano nakarnap. Tilugan na. Ang palamis na kay Totoy. Naimas da ito'y Diyos. Ampang natin. Inaduktiin pan ko nga ice cubes. Ampang talaga na ito ng babae. Di mindan iti kastalaunay kanya. Risa, malagip ka. Saan ka kumagumurgura iti baka ka? Kinasarita nak ni Pipita asan mo kumaapag silusan. Ay, nagpulong gayam kan ka na iya babae. Apay na pagsilusak. No, isuti kayat ko. Risa, awan laka din ti mabalin nga ibulon ka dagiti a Diyos. Ah, sige. Mapanak mangala. Nalpas ka. Tutoy. Agumakan tungin to may kasarnag. Anya dayjay na nagtuog. Risa! Ang kaman kitaan! Ang mga nodakit din nakastrag! Ay, ko, nagsakit. Risa! Ayatar aramid. Mabitlaan. Di mo nga ibaga. Nga itiso pa dito yung beranda ti nagturuga mi di rabi. Kwa, ante. Ay, hindi ka kaya ma. Anya ay tinapasamak ka. Naturugam tinanguray iti isasagpet ko. Saan ka pa'y anakaluto ti pamigat? Ay, sige, madam. Ay, ante gayam. Nakagluton. Ay, anya. Tila malaglagip ko. Katkalaat na nagtuglupak kabayatan ti panagsarsarita mi kinituto. Ay na, madinsamat na di tinimplak a Diyos. Awan ti kasi ti anan-anad, Madam Crisanta. San ada kasang paiso na mangala kayo iti bodyguard yo. Taamangan no, isaruno ti lugan niya karnapan. Nga wagak to ni inspektor rin to madamdama. Ngawa mo na niya ti pakasdawak. Isuda matla ang agayang manegosyante ti makarkarnap ti lugan na. Wanyang paiso ya. Malagip ko ti na istorya ni Tutoy kanya. Nagsarsarita da kanula ang kiningadam Antonia. Sakbay ti pan nakakarnap ti lugan na. Anya, kayat mo sa awan Pipita? Adda ni Tutoy iti nakakarnapan ti lugan ni Antonia. Sakbay na pasamak dita ha. Nalabsan na kanungamin ni Madam Antonia. Kat sinabdigan na. Awan nga tati CCTV iti dayalog. Diyak lang ni nakasarsarita ni Antonia kat. Kasta unay matipungtot na. Danda ni saan pa ya nakaawid iti balayda gapot bartek na. Natakasuron ni Risa. Itay nakariing anaturog iti sopa iya beranda. Hindi talaan no kapungtot na ako. Awan puot na pinanawak. Ta inikak ti pagpaturog ti ininom na a Diyos. Sintir manggit
Awaga. Sa alpasan na. Kita ito. No kasano ang makasarita ni Ma'am Antonia. Teta. Agri-ring ti silpon ni Risa. Hello? I love you, hanay. Inton saan ako na makumikom. Agpasyertan daw. Pasensya ka ni Tirabi eh. Kalaat ka na ulaw ha. So nagawit akidain. Sagutan kanto iti adong alahas, rilaw, kwintas, bracelet, yan na niya pa. Mati ka no ti kwentas nga isagot. Ha? Ada na lipatam. Sinsin ko ma. Ha? Oo, gayang. Sorpresaan ka ko, ma. Puro abalitaw kag iti alahas nga isagot ko kang ka. Mayat matay di anak pasama. Ay, hindi ko pa'y lakayat ang mapasama kada kami kintutoy dahi di. Ikasanak pa'y. Mabit lang. Kasano no idi maturog akat. Ay, anya pa yun og sikuga. Iti supat ti beranda tinagturuga. Ay, saan mat nga ta? Talagang agraira man ay nagiti karnabar, Ma'am Antonia. Nasikap da. Nagaduti tao iyan. Makapungtutak pa ilaang totoy. Nagnginaalugan. Iso nga, inawagak man ni Major Itay. Basilang dahi tanakurang 2 milyon no maala tigamang ma'am. Oray mang giti gumatang kayong to iti bulletproof alugat. Naku namon. Akat, kasano nga rudat? Saan kayo mantanagan ma'am? Mabiitay na may patungpal na daw. Di ko na mga ta. Maibingayang ka. Oh, nakatrang ka man ay. Tiri daw ti kwarto ni Ante. Diyak na puutan ni Pipita. Ang nagdalaw si ti kwarto ni Ante. Nagdalaki di ti tulbag na. Na. Ni Pipita. Nagturong dito. Ha, si kapak na iti katulong. Itay pa yan nakaruwar ni Madam Crisanta, tutoy. Akipagkita ka no kina Inspector Cormano. Anya? Mapabot ngan sa ni Ante nga isaruno dagiti karnapar nga itaray tilugan na. Sapi lang kidnapan da ka. Agkid daw liti sa nga gasot a milyon na ransom. Awa na eh. Anya, matitang ay bagbaga mo. Nagdakkalan na rin so. Nagaduti gamang napipita. Golden Buddha. Kinagkakangina nga alahas ko naman. Pipita. Nalipatang gamit ti silpon ko iti unag ti kwarto ni Antay. Idi nagsarita kami itay bigat. Awan mo't nakita ka, cellphone na dyan itay nagdalusan. Kan awan nakita ka tulbag. Awan kanyak ti tulbag ti kwarto ni Madam. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nakatrang ka man ang tiri daw iti kwarto ni Auntie Crisanta. Diyan na po ni Pipita. Anang dalos iti kwarto nante. Ang dalakid di titulbak na. Ni Pipita, nagturong dito. Si kapak na iti akatulong. Itay pa yan nakaruwar ni Madam Crisanta, tutoy. Akipagkita ka nung kin Inspector Romano. Anya? Napabot nga sa ni Antay. Nga isaruno dagiti karnapar nga itaray tilugan na. Sabi lang, kidnapon takit. Agkid daw iti sa nga gasot a milyon na ransom. Nagdakkalin na ransong manay. No nagaduti gamang na. Golden Buddha. Kan agkakangina nga alahas ko naman. Ay kung gampi pita. Nalipatak ti silpon ko. Iti unag ti kwarto nantay. Hindi nagsarita kami tay bigat. Awan mo't pinakita ka cellphone itay nagdalusan. Kan awan kanyak ti tulbag ti kwarto ni Madam. Bita, saan mo ka diya kaya tigamag? Kas nakunak idain. Ure saan kan no ko ang agkatulong. Iti kadakkel ti mabingay mo kinabaknang. Anya? Asino ko matisan na mga yat iti kinabaknang? Gamnupod na o, ada nakalimang agamang ditoy. Saan narumbang nga aguman ta? Panagtakaw na tapang panunutan? Nyamod dahi tang ibagbagamon, Pipita. Talaga, Mike? Kinabaknang ni Madam Leta, kukuha na. Ato lang amin nga ibagbagam. Kung saan mo kaya?
Itad mo latan di tulbag, ti kwarto ni Anteng. Makamu ka, saan ka nga bingayan na? Awan kanyak ti tulbag ko naklangarudan. Tulbag lang ti gayt kanda kanyak. Ulbod ka katulong. San ka ululbudan, Totoy? Dato? No kadalusan ni Ma'am di kwarto na, panahon na sinulukat. Sakton ti mga tulbag, enton makadalusak. Dayta ti pakap na kan, nga day ti unag ti kwarto ni Auntie Crisanta ti dalan ama pa ni ti basement anak ay lumangan lagi ti gamag. Put naman na ita, Totoy. Awan bibiyang ko. Sige, di takan. Amangan no ni Madam yang busbusinan. Siya akong ti mapan manglukat iti ruangan. Amangan noan niya lamanon ti maipulpulong mong hinantay. Salpad na dyan pipita. Masikapat na ka. Kunawang magayam nantay. Ang sino nga nga di dyan nagbusina. Nene. Awagan na ang ni Risa. May sama na ito yung babae. Hello! Agdaldalusak dito yung beranda, itay nasaripat patang ka dito sa ako ti gate you. Nagdardarasa ka na pan ko inalat ti cellphone ko. Mailiw ka man nga tang kanya kaya. Napugtam na unay. Papanam ka di? Ay, ado ti pag nakita nga daw Risa. Inton rabe ilangan nagsarita ta. Ipaypaysutan to, nagpaysaw. Ang iti tiyayin yung baga ni Tuto. Ipay-sumi ka no ti agtabas ito na rabi eh. Ang nervyusak matan. Manjak lakit eh. Agpay kasarak pay laang kan kuana. Risa! Ada ka ka di ta kusina. Wanante! Apay ka de? Itimpla anak man, iti kapet. Wanante! Mabit lang! Hello, Major. Naibagbata, nakawag kayo. Kumusta ti panang sapulyo, kadagiti pulis ti nakarnapalugan ko. Sayag nga binday jay. Nagsayang nagpaiso tinakartang alugan ni Auntie Antonia. Ano nga ta? Naira na nakalugan na. Indamraman nga ta akinidnap. Mayat nga ta ni Totoy. Amang tad iti ransom money. Ay, salbag ki diti kastoy a panagya. Sandan samad ta na masapulan tinakar na palugan ko. Dahito yung ti kapeyo, Auntie. Oh, agyaman na Krisa. Talaga amaluksawak. Naimbag ko ma, no ti lugan ni Crisanta ti sumaruno a makarna. Ha? Andan sa luksaw na kini Madam Crisanta. Talaga kaya mapanggap ni Tutoy asarakan ti kwarto ni Ante? Malas na tawan kanyak ti tulbag. Repeda kanyak. Kuray tang ranak, jak takit dito. Labanan na ka. Kunak man nabak na nga negosyante. Apay nga nga aguman na ti kinabak na. Ay, daytan sama ti rin ang tanak. Narabian ako maasimbang pot. Nung natuloy ti pagmimitingan ni kadagiti pada ka negosyante. Maalarmada mo kadagiti napasama ka pa nagkarnap. Abangan mo ti sumaronok at kidnap for ransom ti ramay dan dagiti managdakdakas. Nagdakas nga tanang peso ti kastaan mapasama, ma'am. Iso nagkidawa kiti tulong. Kaya nagsipot ka. No dakit di umararubay na ka magti sindikato. Ay, ma'am, bayan niyo, kaagsipot na. Saan ka ngagpuyat? May kaktuman lang nagpaiso ti CCTV dito balay. Tapno makita no asino dagiti umararubay at diti aglawlaw. Di Tutoy gayam. Timanaw itay, ngam di pa'y mat nagsuplay. Daytan tumad nagpaiso ti asikaswag. Numamwanda nga da nakalam nga gamang ditoy. Ay, panggap na laki di arautan to'y balay. Sige, Pipita. Nagpayag sukat. Puto nga tayo nga da nakalimagamang dito'y balay na. Ay, isumot na mismo tinang iba ka. Iti kasta kinari katanti panagbiag. Sana nakaskas daw nga da makapanunot ng takaw. Nagsaon tayo ang Tutoy. Itay pa'y lang kapag sipong at kapaspasungat at ito'y baranda. Nag-aapakot ni bakit Antonia. Takanayo na masapa kami amang rabi. Kun, amang ano nakaturo.
Maukakak no pa iti tanga ti Rabi itang mabisinak. Risa, saan kayo kadipay ang nagsarita ka ni Totoy? Ay, tay aldaw langan ti. Kinunana itay awagak nga ita Arabi ka no ti panagsarita mi. Kan ipaypay sumi ka no tek papas. Anya? Jok mo to na igawit ti dilak. Ti kayat ko asawan. Ipapas mi ti agsarsarita. Apay ka ti ente. At ako man napataga pagsaritaan mi. Sige. Agsubli ako ni ti kwarto. No, umaintun madamdaman ni Totoy. Saan nakasingaan? Ibagam tulatan akasarita. Unak no nakaturo ganyan tento niya. Naba inanak pa iti. Anak kay kaglis ti dilak. Na, mangisarsarak na ito ang iwan. Saan kumutakayat Anyang gay awan pa ni Totoy. Di na kumayawan, nasan nga gawin? Awan pa ikit ni Terabia, sana nagawit Hindi ka mo ito mawawag. Hello? Hello, Pipita. Kumusta kan? Naimbaga na, Bim. Inawagan ka ta, mga lumalipatam ti busis ko. Anya? Si Kamat? Kaano malipatak ti busis mo? Kumusta kayo ulit kakadwam? Nasaya at ta. Naragsak kami. Kang runaan na, nagagat kami. Nagtrabaho iti garden. Aglalo lang arudan. Kinibinong. Talagang arod nga dan nagagat kakadwam. Ay, wala. Parang saan na pa yung mapanunod ti mga asawa? Saan ko man ang mga asawa? Si Kamat? Angaw ko lang de jay. Ididimtang di tibukyasan. May sala ti cellphone na. Nung itaatuan. Kinantyawan na ni Nicolas. Nga mga nutanda ni manen kumatang. Tapno adok ti pagkityatan na. Apay nga Kaslan ni Buday? Jak makaturog na pagkatkatawaan na kamo to. Sa bagay, jak makakatawa. Ay, mayat may. Saan pa ya si Mangpot ni Tutaw? Naimbagta na karingi tayo ni Pipitan, tay. Diyak nagawid di rabe. Pinadas ko timyan iti ginatang ko, balay. Nasaya at man, tanakagatang kalati balay mo. Talaga nga gindagkan dito lugar tayo. Agsubliak tumatlangi di Manila, inton maurnus ko dagiti negosyo. Diyak pailang pagyanan ti balay ko. Tado ti kahit ko patarimahan. Papintasik man anay imbagan, tay. Abangan nagmi-meeting kami kadagiti pada ka negosyante. Maalarma kami iti panagraira dagiti karnaper. Tapan, tay. Anyat ti pagdanagan niyo. Amangan numay sa kada kami iti mabiktima. Sa kasunod no kidnap for ransom. Ti sumaruno. Ay, day tati dakis nagpaison, tay. Kitagan na nagkayo Luksawa ko lang amin. Ini, bakit Anton niya, day? Iso pinagtignay ko lagi ti kakadwa. Saan ko maalat itulbak iti kwarto nante? Mo kon daramidat. Si kapak ni bakit Anton niya. Iso dati pasubaw. Sa kukwak tumaglaan tigaman. Hindi Rabi kumapailaan kayat ka akasarita. Agpapauyon sa paikit din ni Risa kad ka. Nagkarya kami ni Di Kalman Kingkuana. Mamanton niya. Yung adaw tinasikasok. Ket kumusta ti pagsarsaritaan ta? Anda atap ko. Nga aday ti kwarto ni Auntie ti dalan amapan iti basement. Anak kailambangan dagiti gamag. Oh, kasta ka di. Ay, adarig ligat na no kasta. Tinatay lang, tinalpas sa remedyo. Sintir man da ito'y abakan. Ang mga kaya't nga kasikapan. At napatag nga iparamid ko kada kayo. Wen, agkikita tayo inton madamdama dahil ito nga ibagak no anya ti aramidin nyo. Sige garudan. Bye. Masapol ang maunaak ni Toto. Patayin da pa'y kidin, tiloko. Di na mo, nga inaramat ko laan, tapno babaan kan kwa, ang maalak dagijay agamang. Nabayagan na panggap ko dayta.
Ante, apagbiit kami lang anak sarita kini Totoy, tagdardaras ka nung. Agselo sakmanin kini Pipita. Ay, si Kakiti. Ay, nati pagsilusam kini Pipita. Wino, masikog ka ka din. Ala, ni Antimat. Saan nakpay pulos anagaraw ni Totoy? Uray la kumagag. Yok ipalubos Ay, naimbaglaunay data ako na. Salpak kiti katulog. Ampa. Gapula ang itigamang nga impalubos ko. Ang makisarang ka kinituto. Pagtalawan kan tupay kitday. Agyaman na kiti deta na makan ka, Pipita. At tapon gam ni Tutoy nga iti nagdiswan dagiti baol ti dala na mapaniti basement na nakaidolinan dagiti gamag. Yung pampanunutot mo't madam, ang mga niti ayan ti agdan, ti kwartuyaw. Malaksit no da iti arsadanan ti agdan ti dalan na mapaniti basement. Anyat pa nagkunag. Kasla sana nakapatati, madam. No kabaala mabagkatan no naguyudon dagiti baol aramidam. Tapno mapanagnakam no pudno ti atap ni Tutoy. Agin na Pipita kin antikrisanta iti kwarto na. Ang tatararamidan da. Salbag kita. Sa bali pa yan. Ti sumipsiplot iti panunot ka. Sa pulang nagtignay kami kadagiti kakadwa. Sa anak laki di nagbitaw. Sakbay ang maipanaw ni ang tidagitigamang. Uray intong rabing nagtignay kami. At damanin na iti lalaki kang mararubayan. Ay, at dakwal kalay at iti alan. Ay, nas ka na mabalaagak ni ma'am. Pinakagtuktok iti kwarto na, maring santay nakaturog. Ay, Oh, apay rimor ka ti kwartong Pipita. at damanin na iti lalaki kang mararubayan, ma'am. Kimalay at dan iti alan. Nadlaw ko matagi jay. Naawaga ko ni inspektor. Ada siguro ni ti dalanda. Madam, nanggag ko nga nakanagtuag. Ang mga nabibilitan na naluktan ti ridaw ti sinidyaw. Adan dagiti pulis. Ada si Mark iti kwarto yaw. Pipita, anya ti kadam dito kwarto nante? Kat si Katutoy anyat kadam ditoy. Ha? Sanda ka malapdan nante. Masapul ang maalak na kitigamang. Adya. Ay, Pipita, ingkaguyudon dagiti baol. No kayat mo maala dagiti gamag Tutoy. Ibabam day tapal tugnaw. Anya pilang aramidang Pipita. Ingkaguyudan na kiti baulan na. Ha? Kung dawayak ka nakikintot ni Tutoy. Pas kayo, ami! Nagadun a pulis iti aglawlaw ti balay ni Crisanta. Ay, kasanon da kiti taok. Ay, na, delikado da ito. Masapol na itamot lang makapanaw ako. Sakbay amay sagmak da kiti taok. Nakasaga na gayam ni Crisanta. Bueno, nadlaw ni Totoy ti plano. Kat isot nang isagmak kada kiti taok. Managdakdakas gayam ni Totoy Pipita. Madam Crisanta. Uray ni Auntie Antonia natiliwan na kiti pulis. Gapuna ang itigaman, Risa. Sana aday ta, teatraso da. Kunak noon niya tinegosyo ni Antonia. Kamong matgayam ti sindikato. Kat ni Tutoy, karnapor may. Tay kunadan. Kagurgura ti mananakaw ti kapada na mananakaw. Oh, nakita yo, nga wandalan ang mapan iti kunkunan ni Tutoy abisment. Gapo, tasana pudno nga dahil lumluman ko agamag. Ay, nakabutbutang mata. Nagsilsilusan kalaki din Pipita. Ay, pakawanan na kuma. Ipate mo tayo, Jay. Ang gayam tan, Risa. Agyaman kasanuak nga rudan. Awan problema, may tipagyanan. Ipamuspusan ta dayta. Awagak to dagiti gagayam ko negosyante. Tamuak no kasapulan dati katulong. Awan na nga rodan, ati problema. Bitaan dati miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga panakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaradong naman
Di mo ko manipipata, di like, and subscribe. Ken pakishare met time dahil tanya video tayo. Agyaman na, kata kayo amin, nga nakipagdingig.